El teléfono vibró en mi mano temblorosa como un puñal oxidado, y la voz de Andrea cortó el aire de mi cocina en Gijón como un vendaval del Cantábrico. Mamá, si no puedes pagar esto, entonces no eres mi familia. Colgué sin palabras, el eco de su rabia rebotando en las paredes agrietadas de nuestro viejo piso encima de Villa, donde el mar rugía abajo como si supiera el secreto que guardaba desde su nacimiento. En ese instante juré que el amor que me había costado todo, mi juventud, mi pasión, mi silencio, no merecía este final, pero el corazón, ese traidor asturiano, ya sangraba por los rincones. Me llamo Sofía, y en Gijón, donde el cielo siempre amenaza lluvia y el mar nunca perdona, he vivido 50 años tejiendo sueños con hilos rotos. Nací en un pueblo de las montañas de Asturias, hija de pescadores que creían que el amor era un lujo para los cuentos de la radio, no para mujeres como yo, que desde niña miraban a las muchachas con ojos que no eran de hermana. Mi primer beso robado fue con Carmen en la feria de sidra de Luarca, bajo las luces parpadeantes de las casetas, sus labios sabían a manzana fermentada y a libertad prohibida. Pero el destino, ese viejo lobo de mar, nos separó pronto, ella se casó con un marinero por obligación, y yo huí a Gijón, la ciudad de los acantilados y los secretos, buscando un lugar donde mi corazón no fuera un pecado. Allí encontré a Elena. Dios, cómo la amé. Era una pintora llegada de Madrid, con el pelo rojo como las puestas de sol sobre la playa de la Francesa, y manos que olían a óleo y a jazmín. Nos conocimos en un bar de la calle de la Gascona, durante una noche de lluvia torrencial que nos obligó a refugiarnos bajo el mismo toldo raído. Eres como un faro en esta tormenta, me dijo, y yo con el corazón latiendo como un tambor de romería, le respondí, entonces guíame, antes de que el mar me trague. Aquella noche en su estudio lleno de lienzos a medio terminar, nos entregamos al amor que el mundo negaba, besos que eran himnos silenciosos, caricias que borraban las sombras de la vergüenza familiar. Elena me enseñó a ver la belleza en lo roto, en mis dudas, en mi cuerpo marcado por trabajos precarios, y juntas soñamos con una vida lejos de las miradas juzgadoras de la España de los 90. Esa era de rosas y espinas donde ser lesbiana era un susurro que podía costarte el pan. Pero los sueños asturianos son frágiles como la niebla matutina. Elena se quedó embarazada, no de mí claro, sino de un donante anónimo que elegimos en una clínica discreta de Oviedo, porque queríamos una familia que desafiara las normas, un pedazo de nosotras en un mundo que nos marginaba. Andrea nació en una noche de tormenta el 15 de agosto, festividad de la Virgen en Gijón, con el mar bramando como si celebrara o maldecía su llegada. La sostuve en brazos por primera vez, su llanto un eco del viento, y juré ante Elena, con lágrimas saladas como el agua del Cantábrico, la criaré con todo lo que tengo, aunque el mundo nos odie. Elena sonrió exhausta, y pintó un retrato de nosotras tres esa misma semana, yo con Andrea en brazos, ella al fondo con su pincel, un triángulo de amor imperfecto pero nuestro. Los años siguientes fueron una danza entre la alegría y el abismo. Gijón, con sus playas de arena fina y sus sidrerías bulliciosas, se convirtió en nuestro refugio. Trabajé de camarera en el café de la Plaza Mayor, sirviendo fabadas humeantes y culines de sidra a turistas que ignoraban las miradas que Elena y yo intercambiábamos sobre la barra. Ella vendía sus cuadros en el mercado de El Natahoyo, paisajes de acantilados y mujeres etéreas que solo nosotras sabíamos que eran autorretratos velados. Andrea creció correteando por la playa de Poniente, recogiendo conchas y preguntando por qué no teníamos un papá como los demás. Porque el amor no necesita etiquetas, mi sidrita, le respondía yo besando su frente, mientras Elena le contaba cuentos de amazonas guerreras que amaban a quien querían. Pero el cáncer llegó como una ola traicionera. Elena lo descubrió a los 38, un tumor en el pulmón que devoró su luz roja en meses. No llores, Sofía, me susurró en la UCI del hospital de Cabueñes, su mano fría en la mía, ha sido mi mar, mi tormenta. Cuida a nuestra niña. Murió en primavera, cuando los manzanos florecían en el valle, y Gijón se cubrió de un luto gris que solo el mar parecía entender. Enterramos sus cenizas en la playa de San Lorenzo, donde solíamos caminar de la mano al amanecer, y desde entonces, cada ola que rompía era su voz llamándome de vuelta. Andrea tenía 6 años cuando Elena se fue, y en ese vacío, me convertí en todo para ella, madre, padre, confidente, escudo contra el mundo. Vendí los cuadros de Elena para pagar la hipoteca del piso, trabajé doble turno en una fábrica de conservas cerca del puerto, oliendo a atún y sal hasta que la piel me ardía. Las noches, cuando Andrea dormía, me sentaba en la cocina con una copa de vino tinto de Ribera del Duero, el favorito de Elena,
y escribía cartas que nunca envié, confesando mi soledad, mi deseo de volver a amar sin traicionar su memoria. Porque sí, amé de nuevo en secreto. Hubo una mujer, María, una maestra de la escuela de Andrea, con ojos como el carbón asturiano y una risa que calentaba los inviernos. Nos encontramos en recitales de poesía en la Universidad Laboral, besos robados en callejones empedrados de Cimadevilla, pero cuando Andrea empezó a preguntar, corté de raíz. No más secretos, mamá, me dije, y María se fue a Santander, dejando un vacío que llené con más trabajo, más sacrificios. Andrea creció fuerte como el roble de los bosques de picos de Europa. Era lista con el ingenio de Elena y mi terquedad, sacó matrícula en el Instituto Jovellanos y se fue a estudiar Derecho en Oviedo, soñando con ser abogada en Madrid, lejos del pueblo chico de Gijón. Las visitas se espaciaron, fines de semana en tren, llamadas esporádicas donde yo fingía que todo iba bien, ocultando las facturas que se acumulaban como niebla en el puerto. Mamá, ¿por qué no sales más? ¿Por qué no tienes a nadie? Me pinchaba ella, y yo reía, porque tú eres mi todo, mi Andrea del mar. Pero en el fondo el secreto me carcomía, nunca le conté la verdad sobre nosotras, sobre Elena y yo, sobre cómo su concepción fue un acto de amor rebelde en una España que apenas salía del franquismo. Temía que me viera como un monstruo, o peor, como una madre incompleta. Los años pasaron como sidra derramada en una mesa de roble, efímeros, dulces, inevitables. Andrea se graduó, consiguió un puesto en un bufete de Gijón, y de pronto, a los 28, anunció su compromiso con Javier, un arquitecto de familia acomodada de Avilés. Será la boda del año, mamá, me dijo por teléfono, su voz burbujeante como champán. En el Palacio de los Condes de Alba de Avilés, con catering de mariscos frescos y un DJ de Madrid. Necesito que pagues la mitad, al menos. Mi corazón se hundió como una piedra en el mar. La mitad, 15.000 euros que no tenía. Mi sueldo de recepcionista en el Hotel Hernán Cortés apenas cubría la luz y la comida, y la pensión de viuda por Elena, un chiste burocrático, era una miseria. Vendí el último cuadro de Elena meses atrás para pagar su matrícula de la universidad, ¿y ahora, esto? Intenté explicárselo en una cena en la sidrería El Gaitero, bajo las vigas de madera y el aroma a queso Cabrales. Cariño, no puedo. He dado todo por ti, las noches en vela, los trabajos dobles, el silencio sobre nosotras. Pero ella no escuchó, sus ojos, tan como los de Elena, se endurecieron. ¿Silencio sobre qué? ¿Sobre tu egoísmo? Todas mis amigas tienen madres que las apoyan de verdad. Javier dice que eres una carga, que por qué no vendes el piso. Sus palabras fueron dagas y en ese momento el secreto brotó como sangre, porque Elena y yo te creamos por amor, Andrea. Amor de mujeres, como yo amo a las mujeres. No hubo padre, solo nosotras, luchando contra un mundo que nos escupía. Silencio. Su rostro palideció y luego, la furia mentirosa. Me has robado una vida normal. Salió dando un portazo y el eco resonó en mi alma como el trueno sobre el Golfo de Vizcaya. Aquella noche Gijón me pareció más hostil que nunca. Caminé por el muro hasta la playa de la Concha, el viento azotándome el rostro como los reproches de Andrea, y me senté en la arena fría, mirando cómo las luces del puerto parpadeaban como estrellas ahogadas. ¿Cómo había llegado a esto? Crié a mi hija sola, tejiendo una red de mentiras piadosas para protegerla del estigma que Elena y yo cargamos como cruces invisibles. En los 90 ser lesbiana en Asturias era caminar sobre carbones, las vecinas chismorreaban en las colas del mercado, esa Sofía, siempre sola con la niña, qué raro, y los curas en la Semana Santa predicaban contra los vicios modernos, mientras quemábamos Judas en las plazas. Elena y yo nos amábamos en las sombras en paseos nocturnos por el cerro de Santa Catalina, donde Pablo Picasso una vez pintó su Guernica inspirado en nuestras costas turbulentas, pero el amor nuestro era un Guernica personal, fragmentado, sangrante, hermoso. Recordé la primera vez que Andrea notó algo diferente. Tenía 10 años, y en una romería de San Pedro en la playa, vio a dos mujeres besándose discretamente detrás de una caseta de churros. Mamá, ¿por qué hacen eso? Es malo. Mi corazón latió fuerte, Elena ya se había ido 2 años, y el duelo me había endurecido como la sidra fuerte. No, mi amor. El amor es como el mar, a veces calmado, a veces revuelto, pero siempre libre. No le dije que yo era parte de ese mar revuelto,
que mis besos con María en el parque de Isabel la Católica eran ecos de Elena. En cambio, la abracé fuerte oliendo a pólvora de los fuegos artificiales, y cambiamos de tema a las gaitas que sonaban en la distancia. Pero los secretos tienen raíces profundas, como los castaños en los valles asturianos, y el mío se enredó en la vida de Andrea. Cuando se enamoró de Javier en la universidad, lo trajo a casa por primera vez, alto con esa arrogancia de los hijos de industriales de la cuenca hullera, oliendo a colonia cara y a futuro prometedor. «Es perfecto, mamá», me dijo mientras cenábamos potaje de garbanzos en la mesa de roble heredada de mi abuela. Javier sonrió cortésmente, pero sus ojos escanearon el piso como si valuara un mueble viejo, las fotos de Elena enmarcadas con discreción, el dibujo infantil de Andrea con mi mamá y mi ángel Elena con alas de gaviota. No preguntaron por el padre ausente. En Gijón, las familias incompletas son comunes como la lluvia, reliquias de la emigración o las guerras. Pero Javier, con su fondo conservador de misas dominicales en Avilés, murmuraba a Andrea cosas que yo oía a medias: «Tu madre es rara, siempre sola». «¿Segura que no hay algo que no cuentas?». La boda se planeó como una tormenta perfecta. Andrea, inflada por el círculo de amigas de su bufete, hijas de banqueros con pisos en el Cristo, soñaba con un evento que eclipsara las bodas de Oviedo, vestido de diseño de Madrid, flores importadas de Holanda, una banda de jazz que tocara boleros cubanos en el jardín del palacio. «Será mi día, mamá. Después de todo lo que has hecho». «¿O no has hecho?», me pinchó en una llamada, su voz teñida de resentimiento acumulado. Intenté razonar: «Cariño, el amor no necesita oro. Elena y yo nos prometimos en la playa con un anillo de concha, y fue eterno». «¿Pero ella cortó, Elena? ¿Quién era esa? Tu amiga que pintaba y desapareció». «No me hables de cuentos». El secreto ardía en mi garganta. Había guardado las cartas de amor de Elena en una caja bajo la cama, junto a la ecografía de Andrea, temiendo que las viera y juzgara nuestro amor como un capricho. La confrontación en la sidrería fue el detonante. Sus palabras: «mentirosa. Me has robado una vida normal». Me partieron como un rayo. Corrí tras ella bajo la lluvia fina de Gijón, las botas chapoteando en los charcos de la calle corrida, pero se metió en un taxi hacia Avilés. Esa noche, sola en el piso, saqué la caja, fotos de Elena riendo en la feria de muestras, nosotras tres en la romería de la Magdalena, Andrea pequeña con una corona de laurel. Lloré hasta el amanecer, el mar rugiendo abajo como mi culpa. ¿Había sido egoísta al criarla sola, negándole un padre? ¿O valiente, dándole un amor puro en un mundo que aún susurra contra nosotras? Los días siguientes fueron un limbo de mensajes no leídos y silencios ensordecedores. Javier la convenció de posponer la boda, hasta que resuelvas tus dramas familiares, me escribió ella en un email frío, el primero en años. Yo, teca como las cabras de los picos, me sumergí en el trabajo, turnos extras en el hotel, limpiando habitaciones que olían a vacaciones ajenas, soñando con Elena en cada atardecer sobre el faro de Cerro Gaviota. Pero el destino, caprichoso como una procesión de la Virgen del Carmen, trajo un aliado inesperado: Lucía, una antigua amiga de Elena, viuda y librera en la calle Santa Libada. Nos encontramos por casualidad en el mercado de Somorrostro, donde vendía sus libros de poesía lésbica envueltos en papel craft. «Sofía». Dios, cuánto tiempo, me abrazó su perfume a vainilla recordándome las tardes en el estudio de Elena. Lucía, con 52 años, cabello plateado corto y gafas de montura fina, era un faro en mi tormenta. Sobre un café en su librería La Sirena, le conté todo: el secreto revelado, la boda rota, el abismo con Andrea. «El amor de madre es como el mar, Sofía, profundo, pero a veces ahoga si no se deja respirar», me dijo, citando a una poeta asturiana. Sus palabras abrieron una grieta en mi armadura. Por primera vez en años, hablé de mi soledad, de cómo el duelo por Elena me había congelado, negándome el derecho a amar de nuevo. Lucía escuchó, su mano sobre la mía un puente tibio, y al salir, me regaló un libro, Cartas a una amiga ausente, de una lesbiana del siglo XIX. «Lee y recuerda que no estás sola». Andrea reapareció 2 semanas después, no con arrepentimiento sino con ultimátum. Vino al piso un domingo de misa, vestida con un traje sastre que la hacía parecer una versión joven de las abogadas de las series americanas que tanto le gustaban. «Mamá, he hablado con un terapeuta. Necesito entender todo». Su voz temblaba,
y por un instante vi a la niña que recogía percebes en la playa conmigo. Nos sentamos en la cocina con una botella de sidra el gaitero entre nosotras, y el relato brotó como un río desbordado, como Elena y yo nos enamoramos en la Gascona, las noches planeando su llegada, el dolor de su partida, los sacrificios mudos. Vender joyas de mi madre para su uniforme escolar, mentir a la familia sobre el padre emigrado para evitar el escándalo. Andrea lloró, pero en sus ojos había duda. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Me viste como una carga de tu elección. La conversación derivó en tormenta. No fue elección, fue amor, grité, el vaso de sidra derramándose como lágrimas. Te di una vida donde el amor no era transacción, donde no tenías que esconderte como nosotras. Pero ella, herida en su orgullo de novia perfecta, replicó, y mira cómo terminó. Sin padre, sin normalidad, y ahora sin boda porque no puedes ni pagar un vestido. Javier dice que eres tóxica, que por tu culpa soy diferente. Diferente. La palabra me golpeó como una ola. ¿Era eso lo que veía? ¿Una madre lesbiana como veneno en su sangre? Salió de nuevo dejando la sidra intacta, y yo me quedé mirando el mar desde la ventana, preguntándome si el amor que di fue suficiente o solo una ilusión asturiana. En los meses siguientes el conflicto se enconó como una herida mal curada. Andrea se mudó con Javier a un ático en el Rellano, financiado por sus suegros, y las redes sociales se convirtieron en un campo minado, fotos de ellos en cenas elegantes en Oviedo, hashtags de boda perfecta, mientras yo licaba en silencio desde mi cuenta olvidada. Lucía se convirtió en mi salvavidas, caminábamos por la playa de las Maderas al atardecer, hablando de Elena, de amores pasados, y un día, bajo un cielo de nubes como velos de novia, sus labios rozaron los míos. Fue tierno como una brisa de verano en Cudillero, pero lo aparté. No puedo, Lucía. Andrea. Ella me necesita entera. Ella sonrió triste, el amor no espera a Sofía. Ni el tuyo por ella, ni el mío por ti. El punto de no retorno llegó en Navidad, la época de los villancicos y las luces en la Plaza del Marino. Andrea me invitó a la cena familiar en Avilés, un gesto de tregua pensé, pero al llegar al palacio restaurado, con su fachada de piedra y salones llenos de adornos dorados, sentí el peso de la desigualdad. Los suegros de Javier, don Carlos y doña Mercedes, me recibieron con sonrisas heladas. Encantada, Sofía. Andrea nos ha contado lo de su padre. Lo de su padre. El fantasma que inventé. La cena fue un suplicio, marisco fresco de las rías, vino de Rioja, conversaciones sobre propiedades en Llanes mientras yo masticaba mi orgullo. Andrea, radiante en un vestido rojo, evitó mis ojos, pero Javier soltó la bomba. Sofía, hemos decidido casarnos en junio, en la Catedral de San Salvador. Costará lo suyo, pero mis padres cubren todo. No te preocupes, no necesitamos contribuciones. Sus palabras fueron el catalizador. Contribuciones, exclamé, la copa tintineando en mi mano. He contribuido con mi vida entera, Javier. Crié a Andrea sola porque amé a su madre como el mundo no permite, y si eso no es suficiente para tu catedral, entonces no merezco estar aquí. El salón se congeló, doña Mercedes ahogó un jadeo, don Carlos carraspeó. Andrea se levantó pálida. Mamá, no es el momento. Pero yo continué, el secreto desbordándose como sidra espumosa. Elena era mi amor, Andrea. Tu madre en todo menos en papel. Nos besamos, nos abrazamos, te creamos porque queríamos un mundo mejor para ti. ¿Y ahora, me cortas por unos euros? Lágrimas rodaron por su rostro y por un instante vi el conflicto en sus ojos, la niña que amaba contra la mujer que anhelaba aprobación. Salió corriendo al jardín, y yo la seguí bajo la lluvia navideña, el palacio atrás como un decorado falso. Perdóname, sollocé, abrazándola contra un roble centenario. No quise robarte nada. Solo darte alas. Ella se soltó el vestido empapado, pero me has atado a tus secretos, mamá. Javier dice que por eso soy complicada. Que si hubiera sido normal, todo sería fácil. Normal. La palabra me rompió. Regresé a Gijón en autobús, la lluvia borrando el camino, y en el piso encontré una carta de Lucía. Ven a la librería. Hablemos de futuros, no de pasados. La primavera de aquel año llegó a Gijón con una ferocidad inusual, como si el Cantábrico conspirara para ahogar mis penas.
Los cerezos en flor del Parque Isabel la Católica se marchitaban bajo aguaceros repentinos, y yo, atrapada en el ciclo de turnos interminables, apenas notaba la belleza. Andrea no llamó después de la cena de Navidad, sus redes se llenaron de preparativos de boda, anillos probados en joyerías de Madrid, vestidos en ateliers de Barcelona, cada publicación un puñetazo al corazón. Feliz por ti, cariño, comentaba yo en privado, mensajes que quedaban en visto como ecos perdidos en el viento. Lucía insistía, dale tiempo, Sofía. El amor filial es como la fabada, se cuece lento pero nutre profundo. Pero el tiempo me carcomía, y en las noches solitarias, releía las cartas de Elena. Si un día nos odian por amarnos, recuerda que nuestro amor fue un faro, no una cárcel. El conflicto escaló en mayo durante la fiesta del queso en Cabrales, a la que Andrea me había prometido llevarme de niña como nuestra tradición secreta. En cambio vi fotos suyas en Instagram, ella y Javier en el valle, probando quesos ahumados con amigos de su círculo, risas falsas bajo sombreros asturianos. El dolor me impulsó a actuar, llamé a Lucía, y juntas fuimos a Oviedo, a la clínica donde concebimos a Andrea. Necesito pruebas, le dije, para que vea que no fue capricho sino elección consciente. La doctora, una mujer de mi edad con acento leonés, sacó los archivos amarillentos, consentimiento firmado por Elena y yo, unión civil no reconocida, pero amor eterno. Lágrimas empañaron mis ojos, era nuestro testamento enterrado en burocracia. De vuelta en Gijón, el destino torció el camino una vez más. Una tarde de niebla densa, como las que envuelven el faro de Punta de la Vieja, recibí una llamada de la policía, señora Sofía, su hija ha tenido un accidente. El mundo se detuvo. Andrea, conduciendo de Avilés a Gijón para hablar, había chocado contra un ciervo en la autovía A8, cerca de Llanes. Corrí al hospital de Cabueñes, el corazón martilleando como las olas en los acantilados de Bufones de Pría, rezando a la Virgen de Covadonga, esa diosa asturiana de rocas y milagros. La encontré en una cama, vendada en la cabeza, ojos morados de moretones y confusión. Mamá, murmuró y me derrumbé a su lado, besando su mano como cuando era bebé. Javier llegó horas después, impecable en su traje, pero su abrazo a Andrea fue rígido, calculado. Ha sido un susto, amor. Mis padres enviarán el mejor especialista de Madrid. Sus palabras me erizaron, ¿especialista? Ella solo necesitaba tiempo, familia. Esa noche en la sala de espera con olor a desinfectante y café amargo, explotó la verdad. Andrea, medicada pero lúcida, me miró, vi el accidente venir, mamá. Como todo, la boda, los secretos. Javier. Él no entiende. Dice que tu estilo de vida me hizo así, inestable. Inestable. La rabia brotó. Tu estilo de vida, querrás decir. El que te crié sin pedir nada, lavando pisos para tu educación, callando mi amor por no herirte. Javier intervino, Sofía, no dramatices. Andrea necesita estabilidad, no dramas lésbicos. El slap resonó en la sala como un trueno. Mi mano conectó con su mejilla por instinto, un eco de las peleas de mi juventud en las tabernas de Luarca. Fuera, grité. Mi hija no es tu trofeo. Él se fue rojo de ira, prometiendo hablar con abogados. Andrea sollozó, mamá, ¿por qué todo es tan duro? ¿Por qué no pudiste ser como las demás madres? Le mostré los papeles de la clínica, temblando, porque te amamos primero, Elena y yo. Éramos dos mujeres en un país que nos negaba derechos, pero creamos vida. Tú eres nuestro milagro, no una carga. Ella leyó en silencio, lágrimas cayendo sobre el papel, y por primera vez vi grietas en su armadura, el conflicto entre el amor que le ofrecí y el que anhelaba del mundo. El alta de Andrea fue un armisticio frágil. Regresó al ático, pero Javier se quedó en Avilés por trabajo, y ella empezó a visitarme en Gijón, tardes de té en la cocina hablando de todo y nada. Cuéntame de Elena, pedía, y yo lo hacía, las risas en la romería de la Peregrina, los besos bajo la lluvia en la playa de Peñarrubia, como pintaba su barriga embarazada como un lienzo de Renoir. Andrea escuchaba, tocando el colgante de concha que le di de niña, y una tarde confesó, siento que te fallé, mamá. Quería la boda perfecta para compensar lo que no tuviste. Lágrimas compartidas, abrazos que olían a mar y a perdón incipiente. Pero los secretos no mueren fácil, Javier regresó con venganza. Descubrió los papeles, Dios sabe cómo, quizás husmeando en el ático, y los usó como arma.
Llamó a Andrea desde Madrid, tu madre es una mentirosa. No hay padre porque eligió. Eso. ¿Quieres hijos con esa sombra? Ella dudó, el viejo resentimiento resurgiendo como marea alta. Me bloqueó de nuevo y el silencio cayó como niebla sobre el puerto. Desesperada, busqué a Lucía en su librería. Ayúdame a entender, le supliqué. Nos sentamos entre estanterías de Gloria Fuertes y Almudena Grandes, mujeres que escribieron de amores prohibidos, y ella me tomó la mano. El perdón no es lineal, Sofía. Pero tú has sido valiente. Ama ahora por Elena. Nuestros labios se encontraron entonces, un beso lento como una cachucha bailada en una verbena, lleno de promesas y miedos. El verano trajo el alto trámite, la boda se celebró sin mí, en una ceremonia discreta en Avilés, fotos en redes con filtros dorados que ocultaban la ausencia. Andrea no invitó, es mejor así, escribió en un mensaje final. El dolor fue un acantilado, pero Lucía me sostuvo, caminatas por el sendero de la costa, donde el mar susurra secretos a las rocas, y poco a poco, un nuevo amor floreció, tierno como las hortensias de los jardines de Gijón. Pero el clímax llegó en agosto, durante la Semana Grande, cuando las bombas de Palenque iluminan el cielo y el mar se llena de regatas. Andrea llamó a medianoche, voz rota, mamá, vengo. Todo se derrumbó. Llegó al piso al amanecer, maleta en mano, rostro hinchado de llanto. Javier la había dejado tras una pelea, no puedo casarme con la hija de una lesbiana. Eres contaminada. La palabra me enfureció, pero abracé a mi hija, su cuerpo temblando contra el mío. No estás contaminada, mi Sidrita. Eres luz, como Elena. Hablamos hasta el alba, el mar abajo como testigo, sus dudas sobre el matrimonio, el peso de las expectativas de los suegros, el secreto que ahora la liberaba en vez de atarla. Te odio por no decírmelo antes, pero te amo por haberlo vivido, confesó, y en ese momento el entendimiento brotó como sidra fresca. Sin embargo, la traición no terminó ahí. Javier, herido en su orgullo macho, difundió rumores en el bufete de Andrea, la familia es un escándalo, mejor alejarse. Ella lo enfrentó, renunciando al puesto soñado, y regresó a Gijón, alquilando un piso en la Providencia. Nuestra reconciliación fue lenta, salpicada de malentendidos, ella acusándome de forzarla a mi mundo, yo reprochándole su ceguera, pero el lazo se rehizo, hilo a hilo, en cenas de cachopo y paseos por el Jardín Botánico Atlántico. El otoño pintó Gijón de ocres y rojos, como los lienzos de Elena que aún colgaban en mis paredes, y con él llegó una paz tentativa, frágil como las hojas cayendo en el parque de San Francisco. Andrea y yo reconstruíamos, tardes en la playa de Santa Catalina, donde le enseñaba a leer las nubes como Elena lo hacía, prediciendo tormentas emocionales antes de que estallaran. Mamá, ¿cómo supiste que amabas a las mujeres?, me preguntó un día, sentada en la arena con las rodillas abrazadas, el viento enredando su cabello negro. Le conté de Carmen en Luarca, el primer roce que despertó mariposas en mi estómago, de Elena, el amor que me salvó del vacío, de María y Lucía, ecos de pasión que me recordaban que el corazón no envejece. No es elección, Andrea. Es como respirar, inevitable, vital. Ella asintió, ojos marrones suavizados por la comprensión. Javier nunca lo entendió. Quería una vida de postal, no de verdad. Lucía se integró en nuestras vidas como una brisa suave del suroeste. La presenté a Andrea en una cena en la sidrería Los Carolinos, con fabada casera y queso de Bellos, y al principio hubo tensión, miradas escrutadoras, silencios cargados, pero Lucía, con su humor asturiano afilado como un cuchillo de cocina, rompió el hielo. Tu madre es un tesoro, Chigres. Cuídala, o te robo sus recetas de Pitu Calella. Andrea rió por primera vez en meses y desde entonces, formamos un cuarteto improbable, caminatas por el Monte Deva, donde las vacas pastan indiferentes a nuestros dramas, y noches de cine en el Junco, devorando palomitas y bollería mientras Lucía recitaba versos de Rosalía de Castro. Pero los conflictos no se disipan como humo de chimenea. Javier, ese fantasma persistente, reapareció en noviembre, durante la feria de muestras en el recinto de fábrica de armas. Lo vi por casualidad, alto con barba recortada y traje nuevo, charlando con inversores en un stand de arquitectura. Andrea estaba conmigo probando miel de las brañas, cuando él se acercó, sonrisa falsa como un anuncio de lotería. Andrea, qué sorpresa. ¿Y, Sofía? ¿Vienes a vender el piso al fin? Su tono goteaba veneno, y el viejo fuego se encendió.
No vendo nada que no sea tuyo para reclamar, Javier. Andrea es libre ahora. El río, ¿libre para qué? ¿Para vivir como tú? Solas, marginadas. Mis padres me advirtieron, familias rotas como la tuya terminan en la miseria. Andrea se tensó, pero esta vez no huyó, enfrentó, mi familia no está rota, Javier. Está completa sin mentiras como las tuyas. Vete y no vuelvas. Él palideció murmurando insultos sobre feministas locas, pero se fue, dejando un rastro de amargura que el viento se llevó. Esa noche en el piso, Andrea y yo brindamos con vino de Cangas, por nosotras, mamá. Por Elena, por Lucía, por el mar que nos une. Fue un momento de catarsis, lágrimas mezcladas con risas, como las procesiones de la Virgen de la Guía, donde el dolor y la devoción bailan juntos. El clímax inesperado llegó en diciembre, un año exacto después de la cena fatídica. Recibí una carta certificada del bufete de Avilés. Javier demandaba a Andrea por daños emocionales tras la ruptura, alegando que sus secretos familiares lo habían engañado. El monto, 10.000 euros, irrisorio comparado con el dolor, pero devastador para ella, ahora freelance en un estudio pequeño de Gijón. No puedo pelear esto, mamá, sollozó en mi sofá, el fuego de la chimenea crepitando como juicios. Mi decisión fue instintiva, como saltar al mar en una regata, lo haremos juntas. Usaré el piso como garantía, si hace falta. Pero no dejaré que te robe más. Contratamos a una abogada, una mujer valiente de Oviedo llamada Clara, lesbiana declarada que luchó por el matrimonio igualitario en las calles. El juicio en un juzgado gris de Avilés fue un torbellino de emociones. Javier en el estrado, pintándose como víctima de engaños morales, presentando los papeles de la clínica como prueba de irregularidad. Esta familia es un fraude, vociferó su abogado, un tipo con corbata roja como sangre. Mi turno llegó como una ola, subí al estrado, voz firme pese al temblor, y conté nuestra historia. Crié a mi hija sola porque amé a su madre con un amor que España negó hasta 2005. No fue fraude, fue coraje. Andrea no es daño, es mi orgullo. El juez, un hombre mayor de ojos cansados, escuchó. Andrea testificó después, voz quebrada pero fuerte, Javier me quiso cambiar, pero mi madre me enseñó a ser yo. Su amor, aunque secreto, fue mi ancla. El fallo fue un shock, a favor nuestro con costas para Javier y una orden de alejamiento. Salimos del juzgado bajo un sol invernal raro en Asturias, abrazándonos en la plaza, el eco de campanas de la catedral como aplausos. Gracias, mamá, susurró Andrea. Por todo. Incluso por los secretos. Esa noche celebramos en Gijón con Lucía y Clara, mariscos en la Salgar, sidra escanciada alta, y bailes improvisados a la luz de las farolas. Lucía y yo nos besamos abiertamente en la calle Pelayo, y Andrea sonrió, se ven bien juntas. Como Elena y tú. El final no fue de cuento de hadas, porque la vida en Gijón es como su mar, revuelta pero generosa. Andrea abrió su propio bufete enfocado en derechos LGBTQI, inspirada en nuestra historia, y yo vendí el piso, no por necesidad, sino por libertad, mudándome con Lucía a una casita en Sablón, con vistas al Golfo. Andrea nos visita fines de semana, trayendo a su novia, una periodista de Madrid llamada Marta, de pelo corto y risa contagiosa. Hablamos de Elena abiertamente ahora, colgado su retrato en la pared, y en las noches de lluvia, miro el mar y siento paz. El amor que di no fue en vano, fue semilla que germinó en perdón, en fuerza compartida. A veces en la playa de San Lorenzo, donde todo empezó y casi terminó, camino con Lucía, manos entrelazadas sin miedo. Andrea se une y juntas recogemos conchas, recordando que las familias no se miden en euros o etiquetas, sino en las tormentas superadas. Gijón, con su alma asturiana de lucha y ternura, nos enseñó que el amor lesbiano, mío, de Elena, ahora de Lucía, no es secreto ni carga, sino faro en la niebla. Y en ese faro encontramos hogar.